yo creo Ay, que qué así, angustia. así el futuro de la humanidad dependiera de esa persona, creo que él también tenía derecho a decir no. Tenía una agencia. Esta es otra reseña de Project Hail Mary, o también la película que se podría llamar Interestelar con un final feliz, O un ET para adultos. sea como se llame, hay algo muy clave. Esta película se debe ver en cine. No solamente porque es una película muy típica crispetera de una tripulación que salva al mundo de un virus intergaláctico que se está comiendo al sol, sino también porque esta película tiene todos los elementos para incentivar a las grandes audiencias. Es preciosa visualmente. Ryan Gosling es un protagonista empático y que Todo el mundo le cae bien. la trama es más sencilla que la del libro en la que se basa la película. Y hasta te meten una canción sota de Harry Styles. Por todos esos elementos le compite ahí arriba con las otras películas crispeteras que vamos a ver este año. La nueva de Spider-Man, la nueva de Avengers, Dune 3, la nueva de Narnia y un largo etcétera. Puede haber dos ideas centrales y complementarias que giran en torno a la película. Project Hail Mary, creo yo, es sobre el valor intrínseco de este amor no romántico, El amor por tus amigos, por tu mascota, por tu roca, por tu familia, por lo que te ata al mundo. pero también es sobre los sacrificios colectivos para salvar una comunidad, salvar al mundo en este caso, para salvarnos en este mundo. Porque a veces el planeta quiere que nos extingamos, la verdad. You'll find a solution. Y al final, la película resuelve las dos ideas. Puedes tener una misión colectiva para salvar al mundo, pero al mismo tiempo, si no tienes a nadie por quien salvar tu mundo, pues entonces ¿Qué estás salvando? vamos a hablar hoy de Project Hail Mary y por qué volvimos a llorar por piedras. Con spoilers. I am Rocky. I like. Ahora esto es personal. ¡Esto es personal! Otro podcast de reseña. Hola, Diego. ¿Qué más, Tati? Muy bien. ¿Qué ha pasado? No, pues de todo ha pasado, pero técnicamente en nuestra vida crispetera han pasado buenas cosas. Sí, Hay sí, sí. películas para ver, faltan 39 días para el Mundial. Ese recordatorio constante, ¿no? De Tatiana. Queridas y queridos oyentes, bienvenidas y bienvenidos a Esta vez es personal, otro podcast de reseñas. Yo soy Diego Fero y sí, Project Hail Mary yo creo que es de esas películas chéveres que le devuelven a uno como la felicidad por la humanidad, como un poquito la esperanza también por esta especie y por lo que estamos viviendo en medio de un escenario de tantas noticias como pesimistas y que lo abruman a uno porque uno no sabe finalmente a qué pararle bolas. La Sí. película entretiene, la película lo hace reír a uno, lo hace llorar, lo mantiene bien, lo mantiene a Sí. uno chévere. Sí, es hermosa. Es hermosa, vamos a hablar de eso. Además, Ryan Gosling. Ryan Gosling, qué buen protagonista que es. Me parece que en parte el éxito, yo diría que hay dos éxitos dentro de la película, pero pues que arrancamos, ¿le parece, no? A lo que yo vine fue a esto. De esto va la reseña de hoy. Arranquemos. La película está protagonizada por Ryan Gosling, que hace de Grace, que es el científico. Sí, Está también Sandra Hüller, que pues ya la vimos en La Zona de Interés y también la vimos en, ay, se me olvidó, ¿cómo se llama esa gran película? Ah, La del Anatomía. asesinato, ¿no? Anatomía de un Anatomía de un- asesinato. de una caída. De una caída, esa vaina, sí. No, porque no fue un asesinato, qué pena, vamos a volver. Anatomía de una caída, sí, señora. Anatomía de con una Sandra Hüller. caída. Dos Y muy ya- buenas películas del mismo año de ella, ¿no? Sí, total, es muy buena actriz. Y esta es su primera película blockbuster. O sea, como película hollywoodense, es la primera que ella hace. Y muy merecido. Sí, sí. A mí me parece que ella había hecho voz, me parece que para algo, no recuerdo para Sí. qué fue, pero Algo ya había hecho, pero esta es la primera en donde ya va a salir en tour de prensa, en la foto del cartel, ajá. digamos, va a estar al lado del nombre del protagonista. Y James Ortiz es el tercer protagonista, que es la voz de Rocky, que es la piedrita, y él, de hecho, es el elegible para un Oscar a mejor actor de reparto. Sí, ese es un datico de cóctel chévere que lo podemos hablar un poquitico más adelante porque Sí. esta semana salió dentro de las noticias crispeteras, como decía Tatiana, arrancando, pero ya que estamos metiéndonos pues de entrada con Project Hail Mary, yo
le voy a contar de qué va Project Por Hail Mary. favor. Bueno, Proyecto Hail Mary o Project Hail Mary es una novela de ciencia ficción de Andy Weir, que si ustedes de pronto no lo tienen en el radar, es el mismo autor del Marciano, la película que en su momento el libro que en su momento también fue adaptado, en ese caso protagonizando la película Matt Damon y dirigida por el mismo director de, ay, ahora se me olvidó esto también. ¿De cuál? ¿Cómo es que se llama? El guerrero romano Riley no, Scott. Ridley Scott, pero ¿cómo se llama la película, Tatiana? Gladiador. Gladiador, ¿qué es esto? Qué vergüenza con ustedes. Qué pena. Es la pausa de esta semanilla, pero bueno, el caso es que la historia sigue a Ryland Grace, es el único sobreviviente de una misión desesperada para salvar a la humanidad de la extinción. Grace despierta en una nave especial con amnesia y va recordando lentamente de qué va su misión, que para que ustedes sepan es detener a un microorganismo alienígena que se está comiendo la energía solar. La película es muy entretenida y muy seguramente tendremos preguntas muy interesantes por parte de Tatiana Duque. To be or not to be. Las preguntas. ¿Qué le pareció la peli? ¿Cómo le fue? Porque Quiero decirte, esa es mi primera pregunta y es ¿tú cómo viste la película? O sea, ¿cómo fuiste a ver la película? ¿Cuáles eran tus expectativas? yo creo que usted toca en el nervio porque sí siento que este es un film de esos que hay que ir a ver a cine. Yo el año pasado y hace un par de reseñas, unos episodios anteriores de nuestra temporada anterior, le comentaba que me terminé viendo la mejor película de acción del año pasado en mi casa y que hubiera sido muy bueno que le hubiera hecho caso a mi esposa porque ella me decía, hay que ir a ver Fórmula 1 a cine. Y yo, ¿será que sí? ¿Será que no? Y al final no la vimos por culpa mía, pero cuando la terminamos viendo en casa dijimos, qué peliculón tan bravo. Y creo que en parte también pasa, tiene un efecto similar Project Hail Mary. Es un film que se disfruta mucho más dentro de una sala de cine. Creo que el compartir con varias personas también y que uno se ría de los mismos chistes o que uno se emocione o haga ojo con los mismos momentos ayuda también un montón. Y dependiendo de la sala a la que usted vaya, yo sí creo que es recomendable que en la medida de sus posibilidades pues vaya a IMAX, porque pues la pantalla y la cinta también está hecho como para ese gran formato, pero si no, vaya a cine, que Sí. seguro la va a disfrutar mucho más. Es una experiencia colectiva y eso me parece muy bonito de ir a cine, de emocionarte, de ver incluso la sala llena, me parece también muy chévere y poco a poco se ha venido recuperando eso porque Ryan Gosling de hecho decía en el tour de prensa eso, como también es parte de Hollywood la responsabilidad de que la gente vuelva a cine. No podemos esperar, y esa frase la dijo él, yo tomo lo que sigue y es como que no se puede esperar que tú en 2 semanas vayas a cine. Es decir, hay unas películas que están dejando como 2 semanas, 3 semanas máximo y ya luego las quitan y tienes que esperar unos meses para que salgan en plataforma. Como que la industria tampoco puede esperar que tú tengas todo el tiempo disponible para ir a cine porque no lo hay. Y por eso me parece también chévere que haya como estas cosas que hacen los cinemas de antes de tal hora queda más barato o antes de tal hora si vas te vamos a regalar X o Y cosas. Esos son incentivos, pero también el gran incentivo es que haya una película visualmente rica de ver o que tú digas es una experiencia colectiva para ver. Ayer fui a cine, de hecho, a ver una película que pronto le haremos reseña y lo que más chévere me pareció es que a la hora que yo fui, que eran como las 11 de la mañana, Ajá. el cine estaba lleno. Puede ser porque el día anterior había sido festivo o lo que sea, y pues es un gran plan ir a cine en un festivo, pero esto era... Tatiana, ahora que usted nombra la hora, le voy a decir una cosa, yo no sé si es solamente para la gente de nuestra generación o mayores, pero esa se ha vuelto mi hora favorita para ir a cine una porque gran hora. no me da sueño, no parto el día. No pierdo toda la tarde o toda la noche, o sea, como que puedes salir a almorzar o luego te vas Sale caminando a la uno de casa. cine y tiene posibilidad de hacer otras cosas y no necesariamente pues uno como que, entre comillas, parte del día, no digo parte del día porque pues realmente si usted programa, no sé, para ver una película a las 3 de la tarde o a las 5, pues ese fue el plan y a la casa.
Sí, sí, exacto. Mientras que ahí usted puede hacer más cositas, entonces sí, me sumo a ese movimiento de ver en matiné las grandes películas de temporada. Por favor, vamos. El problema que yo tuve cuando fui a ver Project Hail Mary es que en el cine a donde yo fui a las 11 de la mañana solamente la daban doblada. Yo sí, eso. Pero Ahí sí prefiero oye, irme odio. tarde. No, sí, exacto. Yo no vi bien y bueno, era simplemente porque con una amiga, ese es el punto equidistante, entonces fue como, y solamente me di cuenta cuando empezó la película y yo, ay, vida, hijo de-". Pero debo decir que Ryan Gosling es tan buen actor y su actor de doblaje es tan bueno que Que eso también es realmente clave, sí. no me molestó para nada verla en esto. Solamente una cosa y es que hay un cameo de Meryl Streep porque hay un momento en ¿Qué? donde hay un momento en donde le están probando la voz que va a tener el computador que va a hablar por Rocky y Ajá. prueban varias voces y una de las voces es Meryl Streep. Pues sí, Y pucha, no me ella acordaba de ese habla, o sea, momento. y ella habla una frase, o sea, hay un cambio de No Meryl caí en Streep. cuenta, qué hueva, marica, Y que es la que obviamente estaba pensando. lo que dice Ryan Gosling después es lo que todos pensamos, y es como, "Ay, ya haría cualquier papel", pero bueno. Ya me ¿Cuál, acordé, sí, cómo no. ¿Cuál es tu escena favorita de la película? Teniendo en cuenta que pues la vamos a ver en cine y la vimos en cine, ¿cuál fue la que más te mató? Bueno, yo creo que hay una escena que es dolorosísima y aquí voy a echar tal vez El el spoiler spoiler, el mayor, spoiler ¿sí? del spoiler, sí, adelante. Y yo creo que es la mejor escena porque siento que es la que lo pone a uno más en conflicto y en donde uno dice, uy, qué putada, ¿cómo le hacen esto? El personaje de Ryan Gosling es inicialmente un asesor, es una persona que está acompañando la misión y que está tratando de construirla, digamos que desde, entre comillas, la producción, pongámoslo en esos términos, que son los que están detrás de cámaras de a quienes estamos viendo en pantallas. Hasta un punto, hasta que llega un punto en el que uno de los, si se quiere, de los jugadores, de las estrellas, de quienes iban a estar liderando en este caso la misión, no recuerdo en estos momentos el motivo, no puede, ¿sí? O sea, como que se quedan sin esa herramienta fundamental para hacer posible la misión. Y el único que lo puede reemplazar, pues es el personaje de Ryan Gosling porque conoce el proyecto, porque lo ha seguido de cerca, porque lo ha creado también en parte y porque si él hiciera parte de la misión, pues sería la persona que lo podría llegar a reemplazar. Ryan Gosling, el personaje, su personaje, Ryland, dice, bueno, pues yo lo lamento mucho, pero Yo yo no en quiero ningún ir. momento dije, yo voy a ir a viajar y a ser astronauta. No, yo no lo quiero hacer y no lo quiero hacer. Y es el momento en el que a uno como audiencia lo ponen contra la pared, porque le están diciendo constantemente, ojo, este es un punto de quiebre dentro de la película. Y si el personaje de este man no vuela, pues no hay más film. Creo que es un poco el Claro, tema, ¿no? es el plot twist de la película porque toda la película te vienen explicando que él está ahí, pero tú no sabes cómo llega ahí, sobre todo por los flashbacks que nos dan y es como este man no va a estar ahí y cómo llega a estar ahí, pues obviamente es un poquito traicionero, ¿no? O sea, es como ¿Cierto? porque al mismo tiempo te vienen construyendo que hay como, no tal vez no un interés romántico, pero sí como un flirteo o a ver, como, O como bueno, hay un mucha crush química, ¿no? laboral, hay mucha Sí. química entre Ryan Gosling y Sandra Hüller y entonces es ella la que lo obliga a ir, básicamente porque lo tiene que dormir. Pues, y lo obliga es que al punto de que lo drogan, Sí. lo mandan dentro del vuelo, dentro del viaje, y termina, pues, él haciendo parte de una misión en la que no entendía por qué él estaba allí. Entonces creo que el momento en el que, como les comentaba en la sinopsis, él va poco a poco descubriendo, él entiende que él puede hacer ese trabajo, pero no sabe por qué está allí. Él entiende que debe hacer una misión, pero no sabe en qué momento él aceptó hacer la misión. Cuando él entiende cómo llega él a estar dentro de la nave, me parece que ese es el momento en el que uno dice, pucha, yo creo Ay, que qué angustia. así el futuro de la humanidad dependiera de esa persona, creo que él también tenía derecho a decir no. Tenía una agencia, tenía una agencia. Esa película salió, pues digamos, mientras estábamos viendo lo de Artemis 2, que es esta misión Que eso que también fue fue... chévere, ¿no? No, no, o sea, O yo sea, no que me, fue yo no chévere me que acordaba. saliera en ese momento, ¿no? Yo no me acordaba que era tan emocionante ver un viaje a la luna, porque claramente yo no había visto un viaje a la luna, pero digamos como el conteo y que salieran y que nos mostraran Hay cómo, gente que cómo dice que viven.
No lo hemos visto todavía. 2026. Es 2026, las vacunas funcionan y fuimos a la luna. ¿Listo? Y O sea, fuimos a la luna. partamos por eso, pero digamos que vayan saliendo las cosas así. O sea, eso me pareció increíble. Entonces, claro, ver cómo esa inmensidad como lo pequeños e insignificantes que somos y que realmente estamos flotando en el universo, a mí eso siempre, y con Interestelar también me pasó, y es como una sensación de proporciones muy abrumadora. Y creo que para mí, o sea, el mejor momento de la película visualmente es cuando en un punto de la película Rocky y Ryan Gosling están buscando los bichitos, como el microorganismo, y tienen que ir muy cerca a un planeta y todo se pone rojo para que todos veamos dónde están los bichitos. Esa escena a mí me pareció preciosa. Como en Interestelar, cuando se veía el universo, me parecía hermoso. Ahí me conmovió mucho ver esa Las imagen. proporciones, ¿no? Las proporciones de pues es un poco como lo pequeños que somos, ¿no? Es la Claro frase que sí. icónica también de los astronautas saliendo de la órbita planetaria y viendo la Tierra. No, Sí, de debe ser una acuerdo. sensación única. O sea, tú no vas a sentir eso nunca, además que qué pánico. O sea, a mí, si a mí me da miedo volar. Fue O sea, me pucha. subo a un quinto piso y me da susto. Imagínate montarse en una de esas. Dios. No, a mí me tendrían que dormir. O sea, como todo eso de ascender, y como me acordaba de también cuando fue el vuelo de Katy Perry, de Amazon. Sí. Qué ridícula, pero cuando ellas suben, o sea, hay una cámara dentro de cómo las están impulsando y las viejas no paran de gritar. O sea, yo me pondría a llorar, yo como, bájenme de acá, huevón, bájenme de acá, huevón. Esto no tiene sentido, no tiene sentido. Pero otra escena que me pareció muy chévere y que creo que es una escena muy icónica es cuando es el karaoke. Hay un El momento en donde karaoke. todos están cantando y el personaje de Sandra Hüller canta Sign of the Times. Es la canción de Harry Styles. Y hay un momento nuevamente de flirteo y de lo que dice la canción también, como de tenemos que irnos de aquí, y es tratando también de convencerlo de que tiene que hacer esta misión. Y te Sí, quería esa preguntar escena es si... chévere. Bueno, de hecho, qué pena le interrumpo, pero habían hablado también de cómo en redes ese momento se sentía, ese momento y en general la cooperación internacional que se dio para que la misión pudiera ser un éxito, como que decían, esto en estos momentos no podría pasar. O sea, qué gonorrea, ¿no? Tal vez en Odisea del Espacio tampoco hablan de eso, pero en este caso sí lo hacen, y eso termina siendo lindo. ¿Tú quién crees que es el malo o mala de la película? Yo diría que Sandra Hüller. ¡Ah! Sí. Porque, es decir, más allá de que al final como que hay una especie de reconciliación, es como el villano de fondo que toma la decisión que nadie quiere tomar. O sea, si ella no toma la decisión de mandar al personaje de Ryland al espacio, se acaba todo. Se va todo a la Damir. Sí, ¿y tú Y crees que él se hubiera quedado tranquilo si se hubiera quedado en la Tierra? yo creo que sí, le vale verga. Yo creo que el man, más allá de cualquier cosa, el miedo de lo que podía llegar a ser eso, es decir, tendrían que habernos forzado como con otra sensación, porque en parte él no tenía una motivación mayor o más allá que el existir. Y creo que en parte del por qué yo siento que la película conecta también con las audiencias actuales es que mucho de lo que nosotros estamos viviendo lo estamos haciendo en función del conocimiento que tenemos de lo que le pasó a los de antes, ¿sí? ¿Por qué se lo digo? Muchos de nosotros que decidimos no tener hijos lo hacemos también en parte porque sabemos lo que significa una responsabilidad de esas, el costo, lo que implica para nosotros el hacerlo también a nivel personal, la pérdida de independencia, etc, etc. Y yo veo el personaje de Ryan Gosling muy por esa línea, como que mide todos los escenarios, sabe cuáles son sus pros y sus contras, sabe hasta dónde puede llegar, pero también él dice, mi razón de ser, mi razón de existir no está limitada o no está supeditada al hecho de que nosotros sobrevivamos como especie, ¿no? Es una decisión muy, si se quiere, entre comillas, egoísta o independiente.
yo vivo porque yo quiero. No tengo una familia, no tengo una hija, no tengo hijos, no tengo una mascota, no tiene nada. Él no tiene nada Sí, por él qué no vivir. tiene absolutamente nada, que también conecta mucho con la gente que no, que está muy en su burbuja, ¿no? O sea, como solamente vive en su mundo y ya, y él vivía en su propio mundo. Yo también creo que la película necesita un malo, y ese malo es la científica Sandra Hüller, digamos, y más que mala es pragmática, es como, mira, somos 8 billones de personas, que se mueran 3 no es grave. Que se mueran 3 en esta misión y esta misión salva al mundo no es grave. ¿Qué es lo que te lleva a ti a, o sea, que te obliguen a hacerlo? Ujú. Sí, que te obliguen a hacerlo es muy cagada y habla obviamente mal de quien toma la decisión, pero también es como, bueno, es que tú no tienes nada que perder versus la gente que ya procreó, la que quiere procrear, la que quiere continuar con la especie y tú no vas a continuar Ujú. con la especie. Yo creo que, Pero es como ahí un está, villano que uno que medio de todo entiende, ¿no? entiendes, exacto. O Que uno sea, la dice, trama necesitaba ese toque. alguien tiene que ser el malo, alguien tiene que hacer el trabajo sucio para que nosotros podamos sobrevivir. Y esta vieja es la que lo está haciendo. De hecho, no lo hace sino hasta ese momento. Sí, Ese momento en exacto. el que ella dice, no hay otra opción que mandar a este man, y si él va, quiera o no quiera. Sí, y también creo que hay una cosa que siento por el personaje que en medio de todo Ryan Gosling es muy cobarde y que tú ves su coraje durante, o sea, como coraje, el perro cobarde, que va creciendo a medida va creciendo la misión porque él al final es el que no quiere ir, es el que le toca hacerlo todo. Y siento que si no se hubiera ido, estaría haciendo de más para paliar la culpa de no haberse ido. Como él nunca mentalmente se hubiera, o sea, digamos, él no hubiese tomado la decisión por sí solo. Yo no sé si a usted le quedó la sensación también que él en parte encuentra su humanidad es gracias a la misión, porque yo siento que, pues es un poco lo que estamos conversando, es un personaje que es egoísta, que es cobarde, que es miedoso, que se limita a hacer como las cosas que no lo permiten salir de su zona de confort, Es un pero man que está avergonzado porque él, de hecho, había hecho un trabajo, lo que nos dice la película es que él había hecho un trabajo científico que se demoró mucho tiempo para hablar de que básicamente hay otros lugares donde no se necesita el agua para tener vida. Y pues básicamente la evidencia lo destruye y quedó como un paria. Entonces también eso le quita ser su potencial mayor. pero entiendo que por eso también como que lo llaman, ¿no? Como que esa Sí, vaina que como que en tantos medio de años tu después equivocación hay algo que sí funciona. hay algo de lo que tú decías que era verdad y por eso te estamos llamando para esta misión, porque Hmm. pasa esto y esto y esto. Sí, es como también una recompensa frente a lo que él había trabajado durante toda su vida, pero que por lo que, como su merced dice, casi que lo cancelan. Sí. Pero un poco lo que decía yo es que es en momentos vamos viendo cómo él va recuperando su humanidad es gracias a la misión y a la conexión que también logra con el personaje de Sandra Hüller hasta que pasa lo que pasa. Hasta que pasa lo que pasa. Dato, iba a decirles los datos cocteleros, pero creo que la conversación lo amerita, y es que en el libro, originalmente al personaje de Ryan Gosling no lo obligan a ir. En el libro, el personaje de Ryan Gosling tiene es una condición genética que le permite mantenerse en coma más tiempo que el resto. Por eso él iba a Oh, ir. o sea, Y él, sí, exacto, él lo había decidido así. Creo que es una buena decisión en la película que hayan cambiado el tema, el le da tono. más peso, ¿no? Le Le da da más más peso peso, te da y le una da más valor al pregunta, desarrollo del personaje. te da una pregunta, o sea, tú misma te preguntas como tú hubieras ido, yo ni cagando hubiera ido, ni No cagando hubiera hubiera ido, ido, no. pero si me hubieran obligado, como que también, bueno, no, seguramente Si me me hubiera dado duermen y mucha me piedra. drogan, exacto, si me duermen y me drogan y me toca despertarme ahí y es como, ¿qué putas hago acá? Y todo eso, claro que sí. Total. Ahora hablemos del otro gran personaje de la película que es Rocky. Rocky, Rocky, ¿no? Me imagino. Rocky es la segunda vez que yo lloro en una película por una piedra. La primera vez fue en todo al mismo tiempo en todos lados, que hay una escena con un par de piedras. Y el sacrificio que hace Grace, que hace por Grace y que hace por su planeta. Así que no te voy a preguntar si es tu personaje favorito, te voy a preguntar por qué. ¿Por qué es tu personaje favorito? Porque quedamos claros que es tu personaje favorito. Es nuestro personaje favorito. Yo, ¿sabe qué pensaba mucho cuando ellos tenían esas interacciones? Yo decía, o sea, de las cosas que me parecían, no digamos que forzadas, que me parecían bonitas, pero que yo sabía que eso no sucedía, era el hecho de entablar una relación así con un alien. Porque yo decía,
¿cómo putas va a confiar uno en una especie que uno no conoce? Y cómo arranca uno a hacer ese diálogo. Entonces me parece que eso yo decía, carajo, que, pues qué chimba porque me lo están contando en esta película y ya me estoy creyendo todo el universo, pero yo decía, puede ser perfectamente un amigo imaginario del man, que le está ayudando a transitar esta La crisis como en depresión, su sí. momento Wilson lo hizo con el personaje de Tom Hanks en Náufrago. El objeto inanimado Que se fue la vuelve- primera vez que yo lloré por un objeto inanimado que no existía y no tenía diálogo, pero cuando se murió para mí dentro de la película, yo estaba llorando como el personaje de Tom Hanks. En este caso sí es un objeto animado, es decir, las rocas son aliens y Ajá. lo que Es una hacen especie. es una especie, es construir un lenguaje. Me llama mucho la atención lo que dices de esto, de que no sería tan fácil entablar una relación o confiar con un alien, digamos, si los aliens, yo creo que existen. Es decir, es imposible que en un universo tan infinito, o sea, No haya otra porque inteligencia. Sí, sí, de acuerdo. Estoy esto es con lo usted. más inteligente que hay, o sea, no puede ser. Ajá. Pero también me quedaba pensando mientras lo decías, como creo que debe ser lo mismo cuando tú conoces una persona de el otro lado del mundo. Sí, de una persona que no te puedes comunicar, que no sabes de dónde viene, que tiene otro tipo de costumbres, de otro tipo de cosas, digamos que tal vez no puedas habitar el lugar donde esta persona habita. Nosotros, Sí. digamos, en este caso es por seguramente cuestiones políticas. Eso también es curioso, no lo había visto en ese plano y puede también ser un mensaje así. Es que me quedaba pensando mucho en, por ejemplo, cómo presentan la relación de contacto entre humanos y especie en Arrival, ¿sí? Claro, sí, también, sí. Que ahí la hacen como es un proceso. Sí. Primero, no entendemos el idioma. Segundo, El no sabemos lenguaje si es podemos impresionante. o no podemos confiar en ellos y ellos con nosotros. Entonces es como un voto de confianza que al final hacen tanto el personaje de Rocky como el de Ryan Gosling para entablar una relación y en donde dicen ellos, no nos tenemos sino a nosotros. ¿Qué podemos hacer? ¿Usted por qué está acá? ¿Yo por qué estoy acá? Entonces, creo que el personaje, si se quiere, yo no sé si de manera consciente o inconsciente, el personaje de Rocky lo que busca es recordarnos por qué nosotros somos humanos, Sí. dónde está nuestra humanidad y por qué es importante la solidaridad, por qué es importante también ser empáticos, porque es La importante conexión, tener conexiones, conexión, o sea, tener socializar. comunidad. Sí, total. Eso me parece hermoso. Y que termina siendo lo único por lo que él quiere o por lo que él es capaz de sacrificar su vida, ¿no? Eso me parece que es. Ya me dieron ganas de llorar otra vez, Tatiana, que fuera con usted. Me emocioné un poquito. Te hubieras devuelto, hay un punto en la película en donde nos permite, en donde hay otra situación y es que básicamente los dos parten caminos, ya tienen la solución para enviarla a sus respectivos planetas. Rocky duró solo muchos años, unos 70 años, algo así. Se murieron todos sus amigos y él está dispuesto a regresar a su planeta porque allá está su pareja y está pues sus amigos, su familia. En cambio, Grace no tiene pareja, no tiene amigos, no tiene nada por qué volver. Pero aún así deciden partir caminos y devolverse hasta que Grace se da cuenta que Rocky no va a poder terminar todo el camino hacia su planeta y Grace decide devolverse por su amigo. ¿Tú te hubieras devuelto? Yo quiero decir que sí, pero no sé cómo, no sé si los miedos en esas circunstancias se lo ven a uno. Ahora, supongamos que yo soy el personaje de Grace, sí, Grace se llama, ¿no? El de Ryan Gosling, ¿no? No tengo familia, no tengo a nadie, muy seguramente la gente que ya conozco o está muy vieja o ya se murió, ¿sí? Sí. Es un poco el escenario casi que el de Matthew McConaughey con Interestelar, con Cooper. Entonces, ¿a qué me devuelvo? De pronto eso hace más sencilla la decisión de ir a buscar al amigo e intentar salvarlo, porque también en parte me queda la sensación de que el peso que le da a su vida, el propio Ryan Gosling no es el peso que de pronto uno le diera a su vida, en el sentido de que yo no sacrificaría esto, mi vida es más importante que eso, no sé qué es más, y creo que para él la conexión que hizo con Rocky fue más importante que cualquier otra cosa o cualquier otro tipo de conexión que hubiera tenido con alguien más en su vida. Tal vez eso haga más fácil la decisión. Siento que yo me digo en estos momentos, tal vez la conciencia no me hubiera dejado irme a la tierra. La conciencia de que yo hubiera podido salvarlo a él.
Y quiero pensar que esa sensación es la que más me hubiera impulsado a decir si yo hubiera tomado la misma decisión. Estaba pensando, recordé que en la película, o sea, cuando yo estaba viendo esa escena, yo dije, bueno, ya se está yendo, seguramente se van a poder encontrar después, no sé, o sea, él le va a mandar una señal y como que, o sea, ya me estaba imaginando el final, yo como, no, Ryan Sí, sí, Gosling sí. se queda mirando en el cielo y, no sé, una estrella palpita 2 veces y él dice, ay, es él, quiero pensar que es él, y, o sea, algo así, y cuando se tiene que devolver y como, mientras se estaba devolviendo, dije, pues sí, marica, es que ¿quién más? O sea, Es que ¿por quién ¿por qué más más te lo va a va, hacer, no? por quién más lo va a hacer? Y pues obviamente es el tropo de Hollywood de te sacrificas por tu amigo, bla, bla, bla. Y De lo que vale, por lo que valdría la pena sacrificarse, ¿no? exactamente, exactamente. Y eso también es lindo, estira un poco la película, igual el libro es muy largo, estira un poco más la película. A mí no Sí. me pareció, no la sentí larga porque siempre fue entretenida, Yo le iba a pero decir eso, pero es larga. es Dura como larga, 2 horas y media y uno no la 2 horas y media. siente. Exacto, Uno no la exacto. siente. Eso Sí. me pareció bello. Mi última pregunta sobre la película es sobre el final de la película. En el final de la Ujú. película, básicamente, nos damos cuenta que Grace ya está en en el planeta de Rocky, que lo acondicionaron para que él pudiera estar ahí mientras le arreglaban la nave, porque es una inteligencia superior en medio de todo. O sea, nos dejan en claro que son una especie mucho más avanzada que la nuestra. Y Grace empieza a dar clases a las roquitas A más las lindas. O sea, rocas bebés, marica, sí, a o sea, las rocas, bebés, esto es ridículo, pero es que son tan lindas. Además, es lo que hacen los efectos especiales, ¿no, marica? O sea, porque Grogu, o sea, ponga Grogu. Grogu es un personaje que tiene cara y uno lo ve ahorita que sale el tráiler del Mandalorian con Grogu, otra película de sí. Pedro Pascal. Marica, o sea, sale el muñeco y uno dice, es divino, es divino. En cambio, esta puta piedra no tiene cara. Tiene forma, pues parece una araña que yo le Parece, tengo pavor a las arañas. no, a mí me parecía, era como un cangrejo por Yo las pensaba en piedras. una araña, ¿se pilla? Cuando Sí, empezaba a como decir, que no tiene amaze, forma. amaze, amaze. Ajá. Pero, y al final, Rocky le dice a Grace como, bueno, ya está todo listo, ya si quieres te puedes devolver. Y él le dice, déjame, yo lo pienso. Que fue una opción que no le dieron cuando él se fue de la Tierra. Entonces mi pregunta es, ¿tú crees que Grace se queda o se devuelve? Uf. Vuelve a Pues yo me devolverse. quedé con la sensación de que él se devolvía, pero claro, como usted lo plantea así, digo que seguramente él es un poco lo que hemos hablado, ¿no? ¿A qué se vuelve? Mm, ¿A qué? Es decir, a vivir otra vez si él nunca tuvo una conexión realmente significativa con otro ser humano. Duro, ¿no? interesante. Porque si tú con tu propia especie no puedes hacer conexión y la haces con alguien más, me quedaba pensando ahorita en algo que estábamos hablando, Tatiana, el tema del idioma, y yo no sé si a usted le queda la sensación que no necesariamente tenemos que ser de una especie diferente para que eso nos pase, y lo estaba relacionando es con los acercamientos que normalmente nosotros tenemos que hacer en territorio cuando vamos a conocer una comunidad, cuando vamos a hacer registro de una noticia, en donde pues entrar en confianza con alguien que no es de tu mismo Entorno. círculo es difícil, ¿no? Ujú. Establecer esa relación de confianza es difícil y a estos dos personajes les tocó hacerlo casi que, yo no sé si por obligación, por supervivencia, ¿no? También. Sí, Entonces, el lenguaje es una cosa muy poderosa porque el lenguaje ni siquiera tiene que ser hablado. También lo pensaba con el tema de por ejemplo, tus mascotas. Es decir, yo no hablo el mismo lenguaje que mi perro, pero hay un tienen un lenguaje que lenguaje. los dos sí tenemos. Es decir, él me está mirando en este momento y se está quedando dormido y es como el perro está quedándose dormido. Es decir, o cuando se viene a acercarse a mí o me salta o O cosas como así, te yo ya mira sé cómo me cuando tú mira. llegas. Es decir, hay, claro. Exacto. Entonces, como atándolo a esta pregunta que usted me hace, si la conexión es solamente con él y con este personaje, con esta especie, pues como cualquier extranjero que decide quedarse lejos de su tierra porque en esta tierra se siente mejor, ¿no? En Colombia, un francés, un español, un italiano, un gringo que se enamora del país para quedarse acá. Porque muchas veces sucede más es con estos personajes que tal vez tendrían una vida mucho más cómoda en sus países de primer mundo y se vienen a los de tercer mundo porque les gusta más esto, ¿sí?
no Es haría más tanto la barato. relación en este caso con razas extraterrestres, porque pues lo que usted decía es cierto, sí creo que la inteligencia que maneja la especie de Rocky es mucho mayor que la nuestra, pero también siento que si uno no se siente cómodo en su tierra, pues a veces es como el dicho, ¿no? ¿Cómo es que es el dicho? Pucha, que uno triunfa más en otra tierra que el forastero que triunfa en tierra extranjera. No, Ajá. pucha, voy a buscar ese dicho porque qué vergüenza con ustedes. ¿No? Voy a quedar con esto. Pero sí, yo creo que también hay una cosa que, porque yo pensé que se devolvía, tal vez porque yo lo pensé Nadie es desde mi- profeta en su tierra. Nadie es profeta. El ¿Verdad? forastero con el río y el cangrejo. Ah, sí. Es mejor tener pájaro malo que forastero en su tierra. No, pero pensaba también, o sea, yo lo veía, yo creía también, yo me quedé con la sensación de que Ryan Gosling se devolvía, pero no se iba a devolver inmediatamente, que eventualmente iba a cerrar su ciclo y devolverse. Y seguramente con lo que aprendió de conectar con los demás podía conectar acá o buscar a Ajá. Sandra Hüller. O sea, ya me estaba inventando como un final amor romántico porque Hollywood. Pero en medio de todo, tal vez se pudo haber quedado. El lío con esas cosas es como tú eres una especie diferente, o sea, literal, físicamente diferente, y hay unas necesidades que ya no vas a poder cumplir con una piedra. Entonces, ¿qué vas a hacer? ¿Cómo te vas a reproducir? Que igual traería otros problemas. Entonces, tal vez él no piensa en eso. Creo que la película también nos saca mucho de la idea de amor romántico. Entonces, por eso Sí. nunca vemos un flirteo. Tú lo quieres ver, pero realmente no está. O sea, en medio de todo, no. Es un gran colegaje que hay entre dos científicos, pero no es que se estén coqueteando, O tampoco, puede haber sido sí, o puede haber sido lo imaginado uno al final, es decir, como que pero sí nunca había te lo un... realizan. Exacto, y no lo necesitamos, Y no, tampoco no no es lo fundamental necesitamos, para la lo historia. agradezco, exacto, no es para la historia y eso es también muy chévere. Sí, Como que haya una historia en donde sí se hable como de la supervivencia humana, pero no tiene que pasar por una relación sexoafectiva, más que por las conexiones humanas que sí se hagan entre especies. Y eso me parece muy bello. Entonces, total. yo creo que se devuelve, pero no se devuelve ya. Por ahí unos 10 años, si acaso, etcétera. Sí, hoy bueno, no sabemos si puede ir y volver, pero por lo menos sí queda muy en la nube, tal vez atándolo un poquito a lo que usted mencionaba sobre las necesidades, es que uno puede ver más posible el hecho de que él se quede o se quede más tiempo, porque nunca lo muestran como un tipo que tiene muchas relaciones, que tiene conexiones emocionales con otras personas, es un tipo solitario, De que acuerdo, vive en su mundo y ya. de acuerdo. Sí, yo le tengo un par de preguntas, Tatiana. A ver. De esas preguntas, entre comillas, rapiditas que yo suelo hacer. ¿Esta película entra en su top 5 de mejores películas del espacio? Pues tampoco he visto muchas películas en el espacio, ¿no? Pues, pero hay varias. Bueno, no, Interestelar está ahí. Ajá. Espéreme, no me haga el listado porque solamente le estoy preguntando si entra o no entra ahí. Sí, Ya es voy que con el listado. estoy pensando, pero no, yo creo que sí. O sea, tampoco he visto como demasiadas películas en el espacio. Avengers es una película en el espacio. ¿Endgame? Eso es Pues una sí. película. Guardianes de No, la pero Galaxia es una película en el Guardianes de la espacio. Galaxia. No, sí, entra definitivamente en top películas del espacio. Sí, claro. Perfecto. Usted me dijo al principio, esta pregunta no la tenía, pero al principio usted lo dijo y yo dije, le voy a preguntar. Usted me dijo que se la había visto doblada, ¿no? Ajá. ¿Cuáles han sido cuáles han sido, no sé, sus 3 películas favoritas que que le gusta verse dobladas? Mentiras Verdaderas, que es mi película favorita de los domingos. Esa es una película que yo me vi doblada porque la vi en Premier Caracol. Y le gustó y uno me se la gustó, ve. claro, Sí. o sea, yo me la vi a los 8, 9 años, 10, o sea, es una gran película Sí. doblada. De resto, sabes que no, pero sí hay una cosa que sí me pasa y es como yo no puedo ver Los Simpson sin doblaje, sin Ajá, el doblaje latino, porque sí crearon códigos que yo quiero ajá. mantener y no me gustan las voces originales. Y eso es ya porque crecí viendo eso. Y la Sí. otra, que sí, y me pasó lo mismo con El Príncipe del Rap Sí. y con La Niñera. Pero De Nani, sí. con El Príncipe del Rap en particular, porque yo me acuerdo que me vi El Día de la Independencia, que es con Will Smith, se Sí. califica como película del espacio. Bueno, el caso, me la vi y el que hacía el doblaje, mejor dicho, hay como actores de doblaje que tienen sus propios actores, entonces la voz de Will Que lo Smith siguen.
Exacto, la voz de Will Smith es la misma voz del doblaje del Príncipe del Rap y yo como que reconecté, o sea, es como, claro, marica, es que si Will Smith hablara en español, hablaría como Debería ser igual, claro, no debería deberían ser cambiarlo. igual, no me la Total. cambies. Hay otras Ajá. películas que vi después como Hombres de Negro, me acuerdo, y Will Smith hablaba igual. Entonces, todo esto Sí. para decir que igual el doblaje es chévere, pero yo ahora no asumo, no veo, no me gusta ver películas dobladas. O sea, Pero si a mí me voy pasa así. lo mismo, mire, para que yo le dé mi respuesta, a mí me pasa lo mismo con películas porque me las vi pelado y porque me las veía dobladas. Para mí mi película favorita y que de hecho yo me repito mucho doblada es Volver al Futuro. Ay, claro que sí. Volver al Futuro, no, es decir, nosotros de hecho cuando la ponemos acá con mi chica, con Isa, siempre la ponemos es en español latino porque nos gusta el doblaje. Porque nos acuerda, que es muy pesado, es decir, es una chimba. Mentiras verdaderas me gusta mucho y yo creo que yo metería en el top 3 también el Día de la Independencia porque el doblaje es muy chévere. Es muy Se chévere. siente fluido y sí, uno es verdad, si uno conecta con el personaje de Will Smith que venía en El Príncipe del Rap y que uno se vio toda la vida doblada, no va a haber ningún inconveniente en verla doblada. Sí, De yo sí acuerdo. tengo mis favoritas que igual me las veo dobladas, que igual me gusta verlas también en su idioma original, pero también lo disfruto. Dejo un paréntesis o una arista para incluir ahí a todas las series que me he visto animadas de manga, o sea, como de anime, Ay, porque sí total. me gusta verlas en español latino, lo mismo que las películas de ese man de El Castillo Vagabundo y de El Viaje de Chihiro, ¿cómo es que se llama esa Ah. productora? Bueno, Mm. todas esas en español latino. Y la otra pregunta que le tenía a Tatiana, Caballeros del Zodiaco en español latino, por supuesto. Ranma y medio, ahora que la están volviendo a dar en Netflix y que es un remake, también me la veo en español latino y mantuvieron algunas voces originales. Entonces, claro, eso aguanta un montón. Total. Y la tercera, que ahora aquí sí vamos con el listado, las 5. Las 5 o las 3 películas del espacio favoritas de Tatiana Duque. Hágale. Interestelar es el número 1, o sea, Interestelar, yo cuando la vi fue, ahorita hace poco una amiga me decía que ya nunca vio Interestelar en cine y que hasta hace poco, hace un par de años que la pusieron otra vez en IMAX y ella fue a verla y fue como, es una experiencia completamente diferente. Star Wars, entonces todo ese universo de Star Wars en el espacio me parece que está súper bien construido. Me parece chévere, o sea, hay como que la nave y todo eso. Y pondría Odisea en el espacio porque es como el canon de cómo es que funciona una nave espacial, ¿no? De ahí sale como que la base, Prometeo, de Alien, acuerdo. sí, o sea, de cómo funciona una nave espacial en todo sentido y si hay una inteligencia dentro de la nave espacial que se va a ir en contra tuya, eso nació con Odisea en el espacio. Total. Yo le voy a dar mi top 5, si se quiere 6, porque le voy a dar una adicional. Yo en 6 pongo El Retorno del Jedi de Star Wars, que esa es la última de la trilogía original. De la primera, sí, es la sexta, por decirlo así. Exacto, esa es mi favorita de esas. Como quinta, dejo Rogue One. A mí esa película me pareció una Hermosa. chimba. De Sí. la saga de Star Wars es mi favorita, yo creo. Sí, de acuerdo, de acuerdo. Como cuarta, Moon, que es con Sam Rockwell. Si no la ha visto, se la recomiendo. Le va a gustar mucho, Tatiana. Ujú, la de Armstrong. No. Louis Armstrong. No. Esta es de Sam Rockwell, se llama Moon. No Es, te digo de que un- él hace de Louis Armstrong, ¿no? No, Ah, ok, no. ok. Él hace de un astronauta y no le puedo contar más. O sea, es un astronauta que está solo en el espacio y no le cuento más porque es que si no me la tiro. No me va a decir nada del partido, adelante. Tatiana. No, En el tampoco. número 3, Contact, que me parece que esta es de mis películas favoritas de toda la vida y que ha sido una película a la que siempre le han dado palo y me parece que es preciosa, es impecable. Esta no siento que sea tan del espacio, pero tiene que ver, y es la número 2, Arrival, es mi segunda película favorita, y la número 1 sí es Interestelar, No, es que es muy superior. Es muy que superior. es demasiado. Es superior. demasiado buena. ¿Sabes cuál que ahora me estoy acordando? ¿Te acuerdas de Gravedad? Sí, Que era con Gravity. Sandra Bullock. Sí. Sandra Bullock y George Clooney. Y George Clooney. Yo creo que el problema con esa película fue el casting. Es decir, George Clooney no puede ser astronauta. Sí, o sea, como
Es demasiado carismático para ser. Eres demasiado canchero para astronauta, al menos a propósito, ¿no? Sí, puede ser. Porque Ryan Gosling va en ese camino de ser como un George Clooney, como de súper carismático, que todo el mundo le cae Sí, bien y como todo siempre, eso. muy querido, muy... Miedo. ¿Miedo de qué? El veredicto. Diegui, Bueno. una pregunta que yo sí tenía para el veredicto, pero ya seguramente el veredicto lo diremos, y es una gran película para ver en Ajá. cine, y es si esta película es una película que se puede catalogar como seria, una película seria para contender, para estar en los Oscars, en la conversación de los Oscars. Y también lo digo porque ya se Ok. rompió con Sinners, se rompió este mito de que las películas para los Oscars salen a final de año. Sinners salió, de hecho, en la Semana Santa del año pasado. Sí, Y sí, esta sí. también, película crispetera que sale en unos momentos en donde suelen no salir como las top, pero ha Ujú. traído mucha conversación. Entonces, ¿te parece que esta es una película seria que puede entrar en las conversaciones que vamos a tener de los Oscars de final de año? Pues mire, voy a unirla a una sección que también tenemos de remate, que es la del drama. A ver si funaron a alguien o no por la película y por qué. Entre las controversias que hablaba el CEO o el ex CEO de Warner Bros. Y de Awesomeness TV, que se llama Jordan Levy y que pues fue uno de los que impulsó la película, hablaban sobre el humor dentro de la película, dentro del film. Ujú. Y decían que algunos lo consideraban que era necesario para algunos momentos, que funcionaba dentro de la historia, y otros sentían que rompía el tono dramático de la película. Ok. A mí me parece que la película funciona. Y si en su momento tuvo nominaciones y pudo ganar premios, un film como El Marciano, que a mí no me gustó, Sí. está, ¿por qué no? ¿Por qué no lo va a hacer? Me parece que es totalmente válido. Entonces, yo creo que aguanta, yo creo que tiene, pues, es decir, ya hemos visto varias que han salido a mitad de año y que entran en carrera. Pasó con Barbie, pasó con Oppenheimer, pasó con Sinners, Seguro va a pasar con la Odisea de Nolan. probablemente va a pasar este año con la Odisea de Nolan, y de pronto ahí vamos a ver la competencia. Ahora que usted Puede lo ser. menciona, tal vez la Dune competencia va a 3 ser por ahí. es como el cierre de trilogía y a los Oscars les encanta. Total. Les encantan los cierres de trilogías. Pero bueno, no, nuestro veredicto es que es una gran película, hay que verla en cine, es una película para dejar de pensar, pero también para llorar un ratico por una piedra. Conectar, eso también me parece lindo, y la experiencia de ir a cine, muy recomendada. Sí, de acuerdo. Dentro del veredicto que podríamos hacer, incluiría que definitivamente es un film que le permite a uno conectar, pero sobre todo entender que muchas veces así uno se sienta un individuo aislado y que no hace parte o que no entra en eso que se puede llamar el mundo normal, hay formas de hacer conexión, y creo que en parte también queda el mensajito ahí de fondo en la película, que no tenemos que ser iguales para conectar. Y de fondo pues puede quedar eso dentro de la relación, no solamente de Rocky con Grace, sino de el personaje de Sandra Hüller también con el protagonista, con Grace. Muy chévere la película, muy recomendada. Seguramente si la ven en stream la van a disfrutar, pero no va a ser pronto, y eso se los dejo también como un datico de cóctel, porque debido al éxito que ha tenido la cinta, pues la van a demorar más en teatro, y su release para plataformas, que va a ser a través de Prime Video o de Amazon, está proyectado para septiembre-octubre. Ah, bueno, súper. Ay, a mí me gusta eso. Sí, déjenos ver la película en cine. Vayan a Déjenos verla en ver en IMAX cine. si pueden, pero si no, vayan a un teatro, aguanta un montón. Totalmente. Un montón. Total. Tatiana, muchas gracias. Se nos queda, bueno, tenemos también una que ya anunciamos, yo creo que será nuestra próxima reseña, que es El Diablo Viste a la Moda, en su segunda entrega. Yo en estos días estaré disfrutándola con mi pareja, iremos a verla porque sé que ella tenía muchas ganas, y sé que yo le dije, yo le tengo como pereza a Tatiana, pero vea, voy a verla. Voy a verla Es una también gran porque he visto película. reseñas y dicen que es buena. Es buena. ¡Viva! Entonces, en unos días estaremos hablando de Meryl Streep, Anne Hathaway, Emily Blunt, que regresan junto con Stanley Tucci a sus roles de The Devil Wears Prada 2 o El Diablo Viste a la Moda número 2. Y por lo pronto, este Pechito y Tatiana Duque se despiden. Tati, muchas gracias. No, gracias a ti. Y a todos ustedes por llegar hasta acá. Nos vemos en 8 días o unos días para poder hablar de más películas, de más reseñas aquí en otro podcast de reseñas. Chao pues.
Chao. Esta vez es personal. Otro podcast de reseñas es un podcast creado por Tatiana Duque y Diego Fero, producido y editado por El Rotolo Media. Si nos quieren escribir pueden hacerlo a nuestras redes sociales, @KarenDuque y o @Diego Fero. Así nos encuentran tanto en Instagram como en Twitter o X. Si quiere escribir un poquito más largo lo puede hacer al mail elcorreodelrotolo@gmail.com. Y finalmente, si le gustó este episodio, no duden en regalarnos una calificación 5 estrellas o recomendarnos con sus amigas, amigos o familia. El voz a voz es lo que más nos sirve para crecer en comunidad y por supuesto en oyentes. Gracias por escucharnos. Nos oímos muy pronto con otra reseña.